Buset, naik motor jangan kenceng-kenceng lo. Berapa duit? 15.000, Bos. Hah? 15.000. Yang bener lu kalau ngomong. 15.000. Eh, lu ojek ke Garong? Emang udah biasanya segitu, Bos. Biasanya segitu kagak? Jangan pakai ketawa. Emang gua adek lu. Nih, Kok bayarnya pakai uang receh, Bos? Habis pakai uang apa? Uang dolarnya apa kagak ada nih? Eh, jangan belagu luar negeri lu. Buset, di keong aja keder pakai segala macam uang dolar. Gua kepet lu. Udah. Bubur apa ya? Eh, Bang Bolok. Rapi amat Bang Bolok. Kayak camat nggak punya kantor. Eh, badak laut. Lu jangan sok keren. Segala make jas dari mana lu? Biasa Bang Bolok, dinas. Dinas ngapain? Jual minyak wangi, keliling kampung. Lu gue percaya dagang minyak wangi. Tapi badan lu tuh, keringet lu bau comberan. Enak aja, ini minyak wangi mahal. Jelas baunya juga pasti wangi dong Bang Buluk. Kata lu kan? Iya. Tapi kata yang beli kan belum tentu. Ya kagak tahu. Eh, gue nanya, lu makan di sini bayar nggak? Oh, bayar dong. Udah bayar. Pak, berapa ini semuanya? Semuanya 15.000. Mampus lu, mampus lu, mampus. 15.000. Itu ayamnya gede banget, pakai ayam. Bukannya 3.000 kok. Eh, 3.000 lu tahu? Nasi doang sama air. Oh, iya deh. Cepetan bayar. Pok, sekarang kan nggak ada duit, Pok. Bayar 2.000 dulu, Pok ya. Ntar kalau Bang Sobor minyak wanginya udah laku semua, baru dibayar, Pok. Ya, Pok ya. Gimana kok 2.000 sih? Kan 15.000. Ya, biasa, Pok. Ngutang dulu, ngutang. Kayak nggak percaya aja. Ya Allah. Makasih, Pok ya. Udah duit baru bayar. Semuanya. Bang, jalan dulu, Bang ya. Iya. Tas gue kenapa berat begini, kemarin kagak. Apa duit gue beranak di dalam kali ya? Gue mau kemana nih ya? Banyak mobil ketabrak mobil mati. Duit gue orang ngambil. Bagaimana kalau gue ke sono? Bagaimana kira-kira kalau gue ke sono? Terserah lu, maunya kemana? Ngomongnya sama siapa gua? Ah, bodo amat gua kemana ya?